Wait, it's the kids next door. Siskatka ukwa driving. Ethi block stand up nazinja sam. Siskatka ukwa driving. Ethi block stand up nabangani bam. Siskatka ukwa driving. Ethi block stand up. Ba ukutala ngicela nje ngale banishushu leyo. Hayi top shot nekiwa. Sibone. Ngakebona yini lokufitshana ngokwabo. Jongs ubanike kuza. Ayingendawo lona mfondini. Yabo. Ngithi iqhelile siqhele zakho nje. Uyenza kanjani? Asentsho umekwa khona uyayidlala mfethu. Ya. Yena ndifuna ngathi niyivume. Andiyathi ngika namthonda njengadlalanga wena ba. Nje nobona le game yenu Brazil hayi ungadeni. So hayi Kodwa asikangoku soba Brazil ngosifune sabulela pha. Hayi sinefuna igame yami nawe juice. hayi lo Lo drink nebekudala sihamba la lo Sena 500 apha kum plus Siyama nina to tiger man sibambele chips man. Sure. Hayi lo bali kanti sawunikani sabheka ngaphi kwephi shop na. Man masimani aphuma mushi my brothers masina bisayitsala man yabusa yaphuma mushi. Sure. Ngase ayinguwela meko khabanyana kwabagqithi. Khabalo bra. Wayile ka yathwa bethu uthi amabheka le. Se zano kayo ngomndleni Yeah. efonini into ifethu soka Setha yami. Seksetha nami haya futhi. yela ngulameko Lela nje. Uyaqoba uthi amabheka. lo bayinxele Into ba hayela uthi amabheka juice. Ushushuka uthi amabheka juice. Into kame ngoni nje phe kutsapha. yela yiva lenithelekayo efonini Yela ungabanda nje lapha kunibuyi. sanayi yeah fonini standing So put. No kwenzenza yami. No kwenzenza futhi. Yabona bathi dame phande khona. Athela mathi. Yabona neberet. Thetha kodiri thetha man. Yima kancane ngabeni sangiqalibuze futhi manje. Buza nongo. Abuya khona sababheka phela isithina jani yami. Njoba kuhunja ubra. Kodini nasi. Tsa. What? Ngala kakubi kodini phamene o. Mani thini? Wata. Wena uthi thena kodini ne? Thena kodini. wani mnango Ndon bra. Don baleka wena suka ovota ntoni sozimbambe sozimbadamba konse Hey! Suka! Thomas Shabana! Buza makhuse makoneni. Buze nomama emasonteni. Buza majita lempoleni. Ambe buza majita lenkanini. Ubuze steps sami lesifusi bukubuku. Ubuze drive yami leshuku steps sami jabukubuku. ngasase ngoku nikule ndawo Ngoba ngagada. ngasase ngoku nikule ndawo Lile. ngakabona phela ngathi ufaka isithathu beza kunye beza kunye Uyazidala. Yeah, kodwa nawe uyethithela into le macala. Yo man. Ufike ndawo. namalungelo Fethu. hayi kabe manixolo ngoninantsika mantrazi ngobani ule pressure kwathi kancinci nje bro wami akakujonga Yathina tama nasikama namatama. Wena amatama ngasheke nezezama ngabantu man. Bona batheni khona abala wena. Asibethi Liyelenga liyelenga. Asilethi. Asilethisa man wena man. Thena. thinke yona. skendwan Hey good sakuwe skenda kubona manje ndaqala ukubona apha engingqine company ngathi yalahleka kwathina ndiyafika nami mkhuluwa mani khona umthito wami ondibizile uhlala kwalapho sithi sikhona isipane esivelayo mani ndivele manje size ngapha isithala la
talala ngunansi Calvet. Calvet. Ya njaya. Yo, so ngizabona lokho lathisa masike sikhuluma. Okay, yakwazi. Kanjani qena ukukhuluma man. Ngihla lapha emva kwaleli. Ana kulahlela nitwasha konqa kancamanga mos. Hayi. Ayilo ba. Ayilo ba. Like. Yo, mabeli kodwa Nandi yaphuma abaphuma khona ngaya besipayini ngabuthi. Either you eat kanye uzoba liphara la gidola matyani wena uyibangambanga sizo singaka mntana ongaka makabanjwe kuluphelele inyene somjita kuwena mazi hayi ndava mani ngaye kodwa ke Ngizaphi ngobhuti. hayi sikisi but ayikakhulu bazokwenza kakhulu mase ikwenza kusadlala nje amacashilana Nemali funa imali mkhulu. but kakhulu shaye nje ibhatho yami njani shaye nje ngebhatho esiskipa Yo ngizifikela ngibona manje uzama wami. kungatsuko yes Hambuti. asukisana please Stike awunoyeka wena kwazi. either you eat kanye uzoba liphara la gidola matyani wena uyibangambanga sizo singaka mntana ongaka makabanjwe tato ngaka makabanjwe tato ngaka mntana ongaka makabanjwe futhi Buza mahuse makoneni, buze nomama emasonteni, buza majita lempoleni, ambe buza majita lenkanini, ubuze steps sami lesifusi ibukubuku, ubuze jive yami leshokomisa ubukhukhu, ebafu ukuthi steps sami sijabulisa unkulunkulu. Wenzekani namhlanje na? I-Westers date. Wenzeka ntoni na? Wasekwa empty. Hayi ingxaki le. Thini molo nawe ngqanga? Molo na. Ingxaki le. Inoba kutheni? Kwa empty kangaka? Sekusema njala. Ngiseba kwazi. Nani ndothi? Mnandi kuwe la Sisa la we chichi la we. Yathisa. No funding. Uthina wena na. Kalomeka umke nemali yami kalofundini. Imali yando uyephi? Kangabe sendleleni esithi uyabuya bephethe apha kuye kalo ezilaleni. Entweni ephethe ngo? Apha kuye endlini fondini. Andiyale ndathi benza imali yami fondini. Ungibona nijonge efonini apha ndibhizi nalondo. Uziyabona ku-empty noba empty kwalapha fondini abafika abantu bahama. Yelo mkila just umthithi yabo. Besithi ukufutshane nje lo mekila we. Khat lo mek nanga faka iVN up, khat mamela up. Imoto ngoko. Yathini uthina mthithi ajusa uthina mthithi. Lo mek fonini ngixelele ba sentsho imoto uyicinge ebhofolo. Bhofe wefoni nomthithi kwazi ibhofolo. Hayi la ibanda. Ukwenza ibhofolo wena. Lo mek. Yo. Khathi mbuza ukwenza njani ke ngoku? Ukwenza kambuzi. La wekwenza uba uyibhofolo kanjani. Mina ngasenza inyiveni ngoku apha. Ya. Uthini? Khathi mamela. Hayi man. Uthini ngolo mek la we? Funa ngithenda ibhokwe. Uthi man send enye 150. Ukhathiwe. Thini lo mek? 150 yandongo. For le tender yakhe ezibhoko alo athetha ngaso. Uzamathumela imali zakho. Makangakhatywa apha. Uthini lo mek na? Khathi siphinda simamela. Kasi. Yena ikse. Hayi Frank, shosho mkhulu. Ya mchita la we, bafethu la we. Shoda. Sivaya la we ngapha highway la mchita wenu la sivaya. Wala. So ngibani lokho? Mchita na strong cake na. So. Ya, sport. Ya into ezinjalo kodwa yathina lapha highway bafethu. Ya sesho usendleleni ezayo. Akekho usendleleni. Wenzani pa? Thini lo mek la we? Ngoba thina thenda ebhokwe. Thini ngicela baba ndifake 150 ngoku ekubeni bayimke nemali yami. Hayi ngicela mos lo mek ngoba wenzani? Uthini ngota yami? Shota yami. Ndivala apha cause akhona abantu apha manje kubone la. Man. Yabo. Seba kunabantu mana apha kanti gqobhe la we. la gidola matyani wena uyibangambanga sizo singaka mntana ongaka makabanjwe La phela esikomthuthusa nokukhupha ingoma athi lembala uyamatha la ngala ngoma yakho ntombazana. Siyabambisa ngemali yakho. Salama.
Ayorele banana man. Say, comment. Ayakhatshwa lo. Ya forum. Oh, don't pass. Yabe setha ngawe. Sancho. Hayi mina wathi tele nedatha ngala mina. Kasona lapha mandona. Indoni jongbaza unzeke wena ke. Umuthi na. Kwenza ntoni mangiyaziyaleka? Into zakho la we athathwa ngumsawawa fundi. Impundu zinamandla yena ungathi umsawawa. Yela ungathi umsawawa. Andiyekila juice. Ungathi umsawawa juice yabo. Watsho Lenze namehlo everywhere. Thembe wena Bale jonga athi ngakufanele. Kufanele. kodwa bafuna ngixelele Aza kufanele into zakho. Ufumanela nyani. sengithembe wena Aza kufanele. Asifumane into zakho. Azasifumana njani lo zakho? Anza kufanela nyani yo? Asifumane. Yes. Bona nje. Awuzana sezana. Awuzana sonjani. Kamson Tampasa. So nendlebe amehlo Hayi la ngeke. Yasakisa mjonga juice nyana suba yile we. Konselani. Zamfaka ndweno tamaseti. Wama naba. Hayibo. Nyanisile mani la majita because ubhutasani la mntu same height mos nguye and una dreads. Aluzapha torho ndiyakuxela ngqa. Ndiyakubona ndasekhawusha ipothoza iza ndiyakuxela ndiyakubiza kanti ayibalekanga. Jonga ngqa. Kwenzeka nantsi into. Ndithunywa apha endlini ngumama yabo undithuma apha eshop. Ake sho nam ndibaleke ngasekusekuseni yabo. Ngoba andifuna ubonwa ngabantu ngamakhwapha. Ndiya eshop. Xa ndifika eshop utsho kukho apha ekhawunteni ke xa ndiqala ngathi ndizobeka imali. Yabona ndiyamenyezela makhe ndiyithathe. Ethathe poster chomi. Ithi kulahleke ifowuni. iSamsung chomi. 1000 i-reward. uyayazi wena uyayazi una information ngale phone dim chomi lo post ubeke la nto phaya Chomi uphakwe ngubani? Ngoku lo mntu ongaphakwa apha e-areeni. chomi angiqondi bangolapha la mntu because akanodapha ke mna uyandazi Hayibo kuba Ngumntu ongumbhuti mani omfutshane ebenxibe umnqwazi bezogqume ngomnqwazi omhlophe enxibe amazaza but abebheki idreadzana bezivelile idreadza apha kancinci mani abebheki uyamazi uncuma nabantu chomi kathethe uyamazi awusoze undilotshe chomi xa umazi uthethe inyani ndiyidlekayele bangaphlofutshane. Hayibo khazijoni. chomi ebenemela la mntu kwale bandiphathela imela kandazi shutha kandazi inyani because bendiphathela imela chomi xa ufumene information Ndayazi nje. inyani la post i-reward khona 1000 Ndiyityayo mna ndifuna umntu. kaloku chomi ndizikwazi unika wena ungazanga nefowuni oyifumene qala ifowuni waza nefowuni yam kum nepress yam kum ufumana iwaka ofike iqala nefowuni Wena mngani. Chomi wena ufake. mngani nawe Uyayidinga le mali wena unika abanye abantu. Ufake. yize nefowuni chomi nam ndiyayidinga ifowuni yam andizikwazi ukunika imali ungazanga nefowuni Kokafumkani. Njengomntu ndizokwenza ii-connections zam zokwenza amacebo amanzima. Uyise ubhanqe befowuni yakho unike imali yam. You know me. Ndizogada Andikuthembanga mbale. Uyamazi lo mntu wena. Utheni uzoba neshoba uzamfumana? Hayibo. Wadula utheni? Utheni bona neshoba ngabudula? No, amaphara yabo xa ephaka asoko my friend so that abaqhathe. Yabo ke mna ndizoya phaa kwa my friend ndithini ndize nento ebhetele phaa kubo ndibaxelele uba yeyam yonke laa nto. Yabo my friend uzakoyika zimxelele uba uzawugxothwa apha kule yethu ikhantri. Uyava ne? Uyayazi kaloku uba malume ikhansila tshomi sevele ndithi atye zwakala ezi zinto zakho tshomi uzofumana imfoni yakho. Wena ndithemba iwaka because ayinondifuna iwaka bye kapha wena. Shapha ngqanga. Yhu yayiqonda imali ihanda ngubani. Sawa ke ukena kwenzeka ntoni ngayo.